Lakha 24 Deopani constituency arat atum pen Jakhong niphai 12 arni pherangke amei ingni ponsi Deopani MAC Sraban Telenga aphan EM arpu piponvek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pedopon. Deopani constituency arat atum pen pherangke amei ingnisi Deopani pen non hetjong MAC anghoi kehai pon mate elected MAC Sraban Telenga aphan EM arpu pipon nangji pusi pherangke amei along Mohila Morcha lapen Bensing polling station BJP ameiphu atum pen Karbi lapen kaprek akhei atum chelangpet pen man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Deopani arat atum aning kehang alamthe kachiningri pedopon. Lapen ako nelitum Deopani homosti hoi pen kachiningri ateng pen Doctor Tuliram Ronghang CEM sir alangli ta arju pen nelitum alangliphan langponpo lapen alangliphan songsi EM arpu piponlo. Sraban Telenga aphan ta EM arpu piponlo pulote nelitum aphan ta penang an kenanglangpo lapen nelitum penang an kesung kejokpo pusi nelitum ningthelo. Nelitum along MLA sir damsa ni dolo Bokajan homosti pen, lasi nelitum non kachetoidun nelitum MAC sir Sraban Telenga alangliphan sami nelitum EM abang pivek nangpo pusi nelitum abangke Mohila Morcha pen nangchiningri iklo la. Pherangke amei along kipupon ke Deopani arat aphan EM arpu kipiponpe ajirding olo. Laso ajoksi kachingthur amo ta paphipon bomlo puta ningjepon. Lasi non aphong ke MAC Sraban Telenga aphan EM arpu pipon nangji pusi kachiningri alamthe pherangke amei along pen ningjepon. Lasi alanglitum jongsi nelitum aphan jongsi nelitum constituency aphan jongsi EM nangpipondet pulo tangte nelitum rong rup tovar lang kedunji atum aphan mate lang kiba tovar rong rup keklarji aphan ke alangli nelitum aphan nanglangponpo pusi nelitum ning chithelo. কোনো EM বা কাৰ্যবাহী সদস্য নিদিয়াৰ কাৰণে আমাৰ দেওপানী সমষ্টি অতি পিছ পৰিছে। সেই গতিকে এইবাৰ আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM অতি মৰমৰ, অতি আদৰৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱক আমাৰ ফালৰ পৰা আমি শ্ৰী শ্ৰৱণ তেলেঙা দেওপানী সমষ্টিৰ যি প্ৰতিনিধি, তেখেতে বহুত ভোটত জয়যুক্ত হোৱাৰ বাবে তেখেতক কাৰ্যবাহী সদস্য দিবৰ বাবে আমাৰ ফালৰ পৰা আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.